Ina cerita anggota na saya na di pura nakenna itu. Ka magi nasa. De ugi, mau dimita kami beli apa tuju kemana? Wali surah Sajadah. We, lari lo Yasin. Sila ada kasapai, nasa la yastakbiru, kinro murui. Okoro, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Maka terus Yasin. Padahal mestinya kan litunzira qauman ma atahum. Cedde bawang tu. Maka kaga na pole gauta nasa. Dia apa tuju murui. Sila kasapa la yastakbiru kai salah-salah ngi je nasa ngi. Ai, lo pale ko lo wale ko lo Allahu. Maka kacocok ni. Jadi marumbu itu tu kata tulisya ya sama kering. Apalagi aja. Ayo tapassi aleta aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta orang tua santri yang sempat hadir, insya Allah yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, kalau nilai tasyukur maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka maneng kisi pada nawareng Puang Allah Ta'ala umur malampe, adisingeng, awatangeng, makkotoro pimeng, tubuh majappa, sehingga lalenna wenniwe engkaki mallepu-lepu onrongnge. Saya perhatian di sini karena bola main. Dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj, mudah-mudahan atau pada malam bokong nengka wedding ipake tuo salama lino akhirat, insya Allah. Salawat beserta salam lo ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Berbicara masalah Isra wal Mi'raj, tentu de'na mabela pole parissengetta maneng makkeda ini kejadian, peristiwa ini sesuatu yang pasti terjadi. Ri sesena selleng mateppe'e, insya Allah tidak meragukan peristiwa ini. Naiyakia ko engka selleng naseng alena na de natepperi iya peristiwaewe, maka weddikki riaseng kapereki iya wennie. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala rampe nakurangi. Na iya isa nakurangi, insya Allah kebenaran mutlak. Iya. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj tentu pada ripaham makkeda iyaro Isra Mi'raj e berawal di Masjidil Haram. Okko Masjidil Haram engka riaseng Baitullah. Di samping Baitullah itu ada namanya Hijir Ismail. Di Hijir Ismail inilah ale malebbina Nabitta okko iyaro liwu-liwu gangkanna itakkappoiwi pole ri siaga iganna malaika. Engka makkeda eppa malaika, engka makkeda tellu. Tidak perlu dipersoalkan. Iyana malaika ini termasuk alena malaikat Jibril. Nigaro Jibril? Jibril itu bertugas mengantarkan wahyu. Yang kedua, kata makkeda engka toi alena malaikat Israfil. Siapa itu? Peniup terompet. Peniup sangkakala. Yang ketiga, engka toi malaikat Izrail. Siapa itu malaikat yang mencabut roh? Iyanae cabui, passerangngi watakkalena tau sibawa nyawana gangkanna mate. Engka to riaseng malaikat Mikail. Siapa itu? Itu yang mengatur hujan. Iya. Iyana malaikat ewe male Nabitta nabawa lokko sumur Zamzam. Di sumur Zamzam dibedahlah dadanya Nabi, terus dibersihkan hatinya. Aga bettuanna iye? Jadi sekarang kita berbicara masalah makna proses peristiwa ini. Magi ni paccing atinna Nabitta, mabbettuangi lo ridi mana, makkeda Nabitta sebelum ipajokka lo Isra Mi'raj, ipaccingi atinna, makkotoro idi iyako engka melo ipagau, imma meloki sappa dalle, meki lo makkasiliang, nomoro siddi tapakanjaki laleng niatta. Nasaba iyako engka tau lo sappa dalle napakanjaki mui niatna, insya Allah. Bettuanna pakanjaki niatna lo sappa dalle, de namelo ciko-cikoangngi tauwe, maja sipakangngi tauwe. Sappa dalle halala nakenna Puang Allah Ta'ala, sininna jokka-jokkana napakke appalang maneng Puang Allah Ta'ala. Bahkan iyako makanja itu niatta, insya Allah sappa dalle Puang Allah Ta'ala turuki. Tapi sebaliknya, iyako engka tau melo sappa dalle, nengka niat masalae, kade melo ka kurangi timbangenna, melo ka kurangi metere'na, melo ka langge ulae, iya nengka itu niat yang massu pole bolata, na to jokka lo sappa dalle, majeppu de talolongengi dalle ko de tamaja sipa. Nasaba magi makkoro tassura pole bolata. Itulah pentingnya niat, apalagi ko mabbicara pakkasiwiakki, situ tau malebbi kengki hadir. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi to pakanjaki niatna, pagau pakkasiwiang, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Jadi intinya niat. Iko tu massempajang na makanjamu niat lillahi ta'ala. Bukan hanya sekedar niat lapas. Itu apalagi gampangmu itu. Kini boleh apa nessa ati? Iya. Nero ati degaga makkacippu ri sisina Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau wedding jadi. Tapi Puang Allah Ta'ala. Makanya saya sering sampaikan terkait dengan ikhlas. Ya. Keikhlasan itu tidak ada manusia yang mampu menilai kecuali Allah. Degaga. Iya, jadi biasa ko engka tau umpamanya massumbang, teteppu asenna. Engka na maderri makkeda, "Maga mana je teppu aseng pada to kepuja dena ikhlas." Dena wedding idi pongi makko, saba deni sennilai siddi tau makkeda ikhlas ke de. Itu. Aja kamma to makkeda dena ikhlas, ternyata ikhlas, madosa ki asenna. Ih, riteppu manasengngi, pada mana to kepujian. Aku dena kepujian. Ini sering kali terjadi. Malah ko melo dibuka Al-Quran, ko sebenarnya bicara sumbangan tauwe, melo teppu asengngi, dena teppu asengngi, sebenarnya tidak ada masalah, Pak. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alaniyah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, ya. Sesungguhnya orang-orang yang menafkahkan rezekinya, apakah itu di malam hari, di siang hari, ya, mau dia sir, dirahasiakan, mau dia terang-terangan, falahum ajruhum inda rabbihim. Pada lolongeng maneng appalakku Puang Allah Ta'ala. Jadi lo teppu asenna, teppu asenna Puang Allah Ta'ala misseng ero. Dena wedding ini. Makanya keikhlasan itu, saya teringat, saya pernah baca itu ketika ada sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Kegi riaseng ikhlas? Makkedai Nabitta, "Taddampai ka nasa. De wisseng kada aga riaseng ikhlas. De wisseng lettu makkukue. Matu pinaseng utanai Jibril." Lagi Nabitta utanai Jibril. "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Kegi riaseng ikhlas? Apa jawabannya Jibril? "Ma araf." Dia dituliskan. Nanti saya tanya sama Allah. Jibril natanai Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Makkutanai atae, aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Allah? Di dalam hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Makanya Puang Allah Ta'ala, keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasia engka tau. Nah, jadi gaga mulia tanah Puang Allah Ta'ala mukur keikhlasan tau. Iya. Nah, ini penting sini teman-teman pikir kan. Ya, nah kembali kepada persoalan. Jadi, aja di melo pegau pakanjaki niatta, insya Allah. Nigi-nigi melo sukses, ya, pada-pada suksesna ri malebbina Nabitta, fa insya Allah, maka berangkatlah dengan niat yang baik karena Allah. Seterusnya, iyanaro ko to pura nanangnge mannia, sini teman-teman bikin catering, siap untuk jalan, atingerangi. Aja tallupai masigi. Iya, ko engka melo jama, masuk masjid, sering masuk masjid. Kenapa? Masjid itu bukan hanya sekedar tempat ibadah, tapi juga tempat menerima ilmu. Iya, ko engka tau malewa tama masigi e, di samping makkasiwiang, tama to tarima paddissengeng. Sehingga iya tu to marepa e sellu ko masigi e, na kapang sukses jama-jamanna, maka pastikan sukses yang insya Allah menyelamatkan dunia akhirat. Iya. Nasaba malewai, engka ni petunjukna Puang Allah Ta'ala. Ketemu petunjuknya dengan ilmu itu kita tahu, oh, halal iye, haram iye, wedding ipegau iye, dino dipegau, ngacca Puang Allah Ta'ala, dino ngacca Puang Allah Ta'ala. Sehingga itu to marepa sellu ko masigi e, kalau usahanya itu pasti terarah menuju keselamatan. Tapi kapan nene karena sellu tekko masigi, de napikkiri gitu makanya, na cocok muga ji agamata idi. Mana to makko itu kena sellu tekko masigi, ipangajari, parengerangi makkeda, "Biji nasicocoki agamata itu." Aga jawabanna? Nasa, "Makko manenni je tau sappo." Iya, iya na bicara, oke, paccedde ni tapi kesolangki. Parengerangi tau, pangajari matu naseng, "Ustaz, makko manenni tau e." Makkeda kai aja pertama kai adi wakko tu. Aku pertama-tama ki. Napa makkeda, makko maneng setau ini laku di wakko ri. Aja pertama. Nampe upodakki nasaba de utamai aku tu jama-jama apa wissa makkeda de cocok agamana. Mega motu laleng cara sappa dalle. Dena makkeda iya pada jama tongeng dalle. Nero Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian, anu majamu pagau, madeceng mupagau. De nakkeda, tappa lampara ko tu nike purani napoda makkeda idi mani ko pura napoda. Idi mani. Nah, ya, makkuke persaingan hidup luar biasa. Sipangassi-ngassi te makkuke. Aja mena ko kebeli bola tappa laki kede melli mani, ti oto ko memang de melli oto. Mama malah asal dulu. Ah, ini sih. Nah, seterusnya udah hadir. Jadi, masjid itu adalah aja tau tallupai masjid ini tuh pentingnya untuk mabbere jama. Burane makkunrai loki mabbere jama. Ya, saya pernah juga sampaikan di mana saya sempat juga hadir Pak Lurah. Maka itu mabbere jama ko masigi makanja. Jadi makkeda orani bawa. Iya. Makkunrai burane makanja ko tolong mabbere jama, Bapak Ibu. Kalau Anda ingin mendapatkan itu kesejukan, ketenangan, penyelesaian masalah, tidak ada kalah di masjid. Iya. Kalau ada pemahaman baru sekarang muncul, maka lebih afdal di rumah daripada di masjid. Di mana afdalnya? Itu. Iya, ko ki bolata, Bu, tambi tak dapat ko salah. Ko ki bolata, mau-maunya pi. Melo pi. Keritupa. Rasa pejaloro rasa, napi 2.30 pi. 2.30 sok ditu. Masih jam banyak, seraji sama lo aja nih. Itu, ko ki bolata, tapi coba gare ke masjid. Ya ke masjid, iya na pura kama tena ditatakan, de nasalai kita. Karena kenapa? Tepat waktu. Itu kalau jadi masjid. Terus ko ki bolata. Ko degaga lakkita, manessa tabbere jama. Engka lagi lakkita, nari nasa. Engka to makkukue wita ya, massempajang bini, nassempajang lakkai. Lakkai nari nassempajang bini, engka to bisa ka massempajang sidi bola. Mesang. Coba. Tapi coba ke masjid, insya Allah kita berjamaah. Yang ketiga, tabe, iko ko ki bolata massempajang, Bu, marommo ki seta-setangeng. Kega yaseng, tudingka mabbicara, ruku no. Alaleng tu diga mita ko. Aja no baca apa pengupuna. Napate rokok no. Begitu, aja no bajaju. Pura aja minum doang. Apa lah. Tiga. Itu. Nah, coba ri ke masjid. Ketua masjid, nappa ki jokka-jokka lo masjid, makkapala mimpi. Tau masigi-masigi massempajang, insya Allah. Mabbere jama ki, tepat waktu tu, Pak. Nabaca Pu Imam dua lampa, lo tokki appala dua lampa. Kuli itu tak daki. Kan kau tu imam anu, makmum maraja dareki. Napala bacani mang, nala si ayat lampe. Sempat ada masjid, makkeda ka magi de talai dua surah kalau malam Jumat subuh. Nah, kan kalau malam Jumat subuh itu mestinya surah As-Sajdah dengan Al-Insan. Sunnahnya memang itu, Pak, membaca dua surah. Sunnahnya itu membaca dua surah. Makkeda ro passempajangnge, makkeda jamaah, Pak, malampe ladde ko mali dua. Ciddina malah. Kaide justru iro sunnahna ribaca tu dua surah. De musa ko de napala imangnge. Itu apa kata di Turcia yasa. Cia yasa. Terus ko ya ko de muapala ya Lisa aja kan nampa sujud tilawah tau e. Nah, itu na wajib, iro sunnah ni. Iya lagi kalau kamu passempajang, massempajang subuh ke rumah sigi, na degaga Pu Imam. Tapi na suruh tau jamaah kere, idi sah, digi Pu Imam. Giling alo munri ko wita ya, ko iko lesi, diga patuju ai. Dewa pas sujud tilawah. Pak, makanya tu mata ko lesi, diga patuju, pikul carana. Ina cerita anggota na saya na je pura na karena itu. Kak makin na saya. De ugi, munri mita kami beli apa tuju kemana? Wani surah Sajadah. Weh, lari lo Yasin. Sila ada kasapai, nasa la yastakbiru, kinro munri. Okoro, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Mata terus Yasin. Padahal mestinya kan litunzira qauman ma atahum. Cedde bawang tu. Makkeda kaga na pole gauta nasa. De'ga pattuju munri. Sila kasapa la yastakbiru kai salah-salangi je nasa gi. Ai, lo pole ko lo wale ko lo Allahu. Makkeda ka cocok ni. Jadi marumbu metu tu kata tulisya ya sama kering. Apa lagi aja. Ayo tapas aleta aja. Iya. Nah, ini sih kembali ke persoalan kelebihannya kalau kita di masjid, imam baca sekian halaman, itu juga pahalanya kita dapat. Nah, kelebihan selanjutnya di masjid, tapi itu ko tollo masigi, mabbere jama, na terima mabbalesse Puang Allah Taala malae. Misalnya saya nggak balesse, awalnya melli kalase si balesse. Contoh, iya. Oke, meka melli lasse si balesse. Maka dia balu nong, nampa-nampa ki, Pak. Kata tubuhnya kata, pokoknya si balesse melli, bomnya togi, maka togi, lalu malam maneng itu kau melli si balesse. Makkotoni tu agamata iyewe natarima balesse apa untuk berjamaah, engka koro kiru-kiru paringerranna. Engka koro de' namakanja kasi baca-bacana, makkeda malaika, "Iterima balesse amala ante ko berjamaah." Nah, ini tu kelebihan. Ya. Yang selanjutnya makanya yang kelima, Pak, ko makkeda sila mati, Pak. Iya, malasa tongeng meni tu kasi napaja mo masigi, kanja engkalinga. Iya, mana ko makkeda tau la, mati meni tu dipatama masigi. Maka tersedih. Ko makkeda tau mati meni dipatama masigi, berarti mati meni dipatama masigi, assempajang ni dipatama masigi. Na iya ko engka tau mate na tania pammasigi, Pak. Bisa kada melo iji pegawai sara massempajangi cia gi. Makkeda pegawai sara, pikkuni carana sa, ka mage na sa. Ya sempajangi ya dakui. Manessa ya sebagai pasellengi. Kali dia na kalau mesti ya apa? Yulu pun misseng ini. Kada pikkuni ka, apa dak bani pun makkeda gitu. Aga reddi ko. Maka tu nampa lani ko kada gitu pun dia sempajang. Iya, papi uluna. Artinya, Pak, sekali ini motivasi buat kita semua. Iya. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi, ke masjid itu mau bilang hati, insya Allah, mega barakka ilmu ke masjid. Seterusnya, ko purani massempajang, de' to tu nasuroki agamata, turi monro masigi de'. Deto tu neloreng agamata tuli makkasiwiang matteru. Makanya proses Isra Mi'raj dari masjid, setelah itu berjalan menuju masjid. Artinya ko pura siko makkasiwiang asso ko sappa dalle, berusaha siki dengan usaha yang tepat menurut agama. Nah, makkero. Nah, seterusnya yang hadir, kita berusaha. Iya ko to sappa dalle, sappa jama-jamang, tapoda maneng anakta. Tabe. Siapa yang ingin, insya Allah, usahanya yang selamat, rezekinya yang selamat, iya ko sappa i dalle tau jama-jamang, yakkutanangi jolo ri jama-jamangnge, napuji moga Puang, iyarega de. Iya ko makkedai agamata de nacocok, namo 10% to jamai, ko makkedai agamae salai, meki salama salai. De nawedding yala ukurang ero makkeda megani to jamai berarti cocok ni, salai. Itu tidak boleh mengukur kebenaran suatu pekerjaan bahwa itu benar karena banyaknya orang melakukan, Pak. Tidak boleh. Nah, ya, aku pakkampung sama aku yang begitu orang awam, nasa ina mega najamai nasa makanja, ya, buka apa, jauh mani gitu. Nah, inilah kekurangan kita. Jadi, tania jolo, cucu moga agamata. Iya, ko pura si makkeda, siocokni agamata, makanja jajamangnge. De to nassiangi agamata. Yakkutanassi, engka moga wettu massempajang ko majjamaki koro. Iya, terutama ini. Aja na gajina jo takkutana, iya jo takkutanassi, engka moga wettu massempajang. Ada sahabat saya, Pak, dari Jepang, bekerja di Jepang. Makkeda wettunna lisu, iya ko gaji, Ustaz, luar biasa, puluhan juta. Iya ko gaji, tapi satu disayangkan. Melo mi lagi majjuma, newa rejjini sappa masigi. Wettuero, Pak. Iya sengnge sempajang, ih, marejjini na. Apa iya koro waktu adalah uang. Itu, degaga duit tu mi lalu tau, tapi degaga wettu massempajang. Na iya ko engka to sappa dalle, mappulo juta gajinna uleng-uleng, na de nassempajang, dega barakka nakorangi Puang Allah Ta'ala. Ini penting ini. Dega barakka. Ini tu kanya situ untuk bikin deh. Yasengnge sempajang dari kecil anak kita ini. Iya. Anak tetale sara. Iya, sempajanna. Tadi saya juga memberikan hikmah Isra Mi'raj. Sudah turun di Lancila. Saya sampaikan jamaah, anakta tali sara sempajanna anakta. Aja na tali, tabawa di tali sara anak. Itu, coba buka Al-Quran tu, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayat iye, jagaiwi aleta nennia keluargata pole apinna neraka. Tania makkeda aleta, keluargata, nigero beneta sibawa anakta. Jadi ko iya, Pak, intinna melo podangngi, makkedai sempajatta jolo tasarai sibawa anakta, monri pilingngi. I, 10 kasi di to mancaji kepala sekolah, Pak, di pesantren Al-Quran. Iya ko ele i, utalei di guru e tiga mappapel, kede iya ustaz, sempajanna jo paressa monri di pelajaranna. Kede ko engka na sempajang ustaz, aku taroangnga. Engka mittama nasengka jolo pala di 20 de nassempajang. Makkatani na baba massu. Jaji de pala watte makkedami na baba na ba. Tapi itu millau. Magi memang ini saja kalau mesti subuh ustaz. Lama kena senara kati. Jadi nasa baba. Itu millau itu baba. Itu makanya kisah tak, "Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah fathun qarib wa basyir mu'minin." Baba. Kupu ya lettu cappana. Iya, nasaba peddi sa, peddi memang. Lebih mai anak baba ke se, naidi baba ke mas kota sari bobina. Sama na kantor e pura maccule-cule nas istirahat. Engka santri tama sini tu kai baba. Wih. Maga nasa itu mau massempajang laku ulo lari, de bisengi. Nasa de barakka nasa. Battani no riko barakka. Uba batu pa. Nah, sekalinna loka mengantar, mendampingi jamaah umrah sebelum Ramadan ini yang lalu. Woi, nissenga makkeda engka ko Mekka engkani kasi lebbi pai. Kade ga dissenga ustaz, kaini gitu kade iya ustaz. Kau iya mana pura jama biasa. Engkani kasi ko massikola ko Kairo. dampingi jamaah kalau musim haji, musim umrah. Ite. Lo sika Madinah, nasengka tu gurutta tama Madinah, lo komite ko, kasih situ Pak Ustaz, apa yang perlu saya bantu? Saya ini namanya ini alumni As-Salman, pesantren dulu, kita dulu ajar saya. Oh iya. Nah, ini sini tu pakai. Itu. Nah, jadi lisu ka memang makkeda aja tamangingi rampengi sempajang anakta. Maka tu kanji engkalinga, Pak, makkeda, wih, 10 anakna yanu, iko massempajang manengi. Kadduami amporo, kutu nakabbongiki. Kutu nassempajang amporo itu. Ini nassempajang, Pak, amporo. Nih, mata sedih. Cuma kata amporo, makebbong. Aja muta pulang ilakai. Kade amporo ko gare. Lima keti masuk banyak. Tak boleh. Iya, lisuki pada sempajang tera. Inilah tujuannya anak kita diarahkan ke sekolah agama. Kemana kalau sekolah agama, dia terogi. Saya yakinkan hari ini, iya, sekarang sekolah agama itu, Pak, hampir semua penuh. Sikola agama uke, mangelu makuke, sikola umumnge. Bahkan engka lowika, de ke telinga sita, sas taruni makkapala anak kue. Ikku nyuruh monro, dia anak, dia jelas di nakone, ijazahna ko pakkapala ijazah SMP. Itu akan salah. Itu de nakone. Itu. Jadi sekarang Pak pesantren itu luar biasa. Jadi pesantren kita di Massepe, santri itu lebih 170 santri, tapi khusus penghafal Quran. Khusus penghafal Quran. Nah, aja tapikkiri ko engka mo dui, ai, tapendaftar anakta. Makku memang yang rasa-rasa ini, Pak, harus dikorban. Pada mija ko tu mattaneng ase, korban pa tau. Tuli lopa rita, lopa rita. Ini biasa tu santai taro, pura iya 3 juta pendaftaran, nah. Tapi alena mo male, Pak, iyellianni kasoro, iyellianni lamari, iyellianni meja, iyellianni Quran. Tapi ko kenne siminggu massikola memang de, aja mai lamari. Pada tu guys, saru ko bola masih. Siaga nawaja uleng-uleng, Ustaz? 600 sebbu. Nah, ketellu manre, ipattombo topa. Apalagi teruntuk pesantren mattombo kapang. Itu. Jadi, 600, akkatellu manre. Nappa kamarana 4 kali 6, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar hanya lima santri. Hidup udah bisa senang, maka ada usahakan itu kalau ada kamar, usahakan setiap kamar ada WC, Pak. Iya, aja na tamme ganana sidik itu merumus sapi-sapi aja na anak. Kota siddi kamar mabbangsa tak 20. Ah, itu bahaya, rawan itu. Rawan ada masalah. Akhirnya sehingga alhamdulillah pesantren ta mau ke kamar ini di kamar. Kamar ini di kamar. Alhamdulillah dari berbagai daerah, bahkan dari Kendari. Kendari, Palu, Makassar, Bone, Pinrang, ya. Ada di sana anak-anak kita menghafal Quran. Ketoro kasi maderri makkeda, meka je pakapala anakku Ustaz, tapi sipolo mi nulle maja. Sipolo. Sipolo mi nulle. Ketoro kasi terri pole daerah Mabela naseng. Di lalu ji gaya boleh maja apa. Kako de gaga, de gaga aja, boleh gaga. Engka pediku Ustaz, suara Ka'bah, aku engka tau aja, si ko de gaga, si. Iya, nasaba pura to rasakan. Wettukku massikola ko massinga i gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ke Lukman, ngana tu alena Ustaz. Lukman, narapi sipakkamajata nak, kak di digambu ku gurutta, ko mappalu, so, tapi ya, nyawa sedih. Makkeda ki, de gaga ambotta pa alaku, lu mabbalu Kendari, lu Tenggara macam angka pi, angka pi ya. Ni kan jape. Meto ka pakkue lu tau. Apa urasakangngi? Gangkanna mega kasi okoro siare-are anak-anak massikola, de upakkamaja. Tapi saya selalu berpikir, de nurungngi atanna Puangnge ko de nulle panre. Itu keyakinan. Jadi upodangngi ro de gaga kamaja, na ello doakki. Ello doakki, kita paja millo doang. Wih, alhamdulillah. Engka tau majarani. Engka mala, engka ganana sasokku tu dina kamaja, dina mampu ka engka pun terenga apa. Nalani pa, ulang-ulang transfer ero. Engka pole Jakarta cari anak-anak penghafal, dia mau jadi orang tua asuh. Tania asu anjing. Salah paham. Iya. Artinya dia menjadi orang tua pengasuh, maksudnya begitu. Jadi dia tanggung itu. Engka toro makkeda, "Ustaz, kenapa saya ambil anak tidak mampu, Ustaz, penghafal Quran? Engka meto anakku, Ustaz, tapi tidak bisa menghafal. Tapi saya mau ada anakku mendoakan supaya saya nanti sama surga, anak-anak penghafal itu bisa jadi anak saya nanti di akhir." Aja ini kasih majarang. Alhamdulillah. Engka mau pas apa dia nagaga. Ih, ada dari Makassar sampai menangis itu. Ih, sampai menangis dari Jakarta, dari Soppeng. Alhamdulillah. Nasaba magi inaro keyakinan nang ipake makkeda de nurung ya tanna Puang Allah Taala ko dinulle pa. Ya, itu lo diceng, ikutu padi mau kamaja, ikutu maka sekamaja, ini lo diceng. Kalau mutu tu makko guru aja. Hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi selanjutnya kita kembali pada persoalan bahwa ketika kita mencari pekerjaan, pertama dulu dipertanyakan apa jimo ke Puang Allah Ta'ala. Kalau puji ni Puang Allah Ta'ala, adakah waktu untuk sholat? Jangan sampai saya bekerja gajiku sekian-sekian tapi tidak ada waktu sholat. Lebih baik tinggalkan untuk keselamatan akhirat. Saya minta maaf ini. Nah, seterusnya, dari masjid ke masjid, perjalanan inilah usaha ke masjid. Kalau berusaha, tetaplah selalu ingat masjid. Setelah berusaha, ila sidratil muntaha, artinya apa? Serahkan segalanya pada Allah. Tadi. Yako engka to pura majjama tu to maccamo tu mappalisu. Deta mega pusing, Pak. Iyanatu makkukkewe tau de'e na macca mappalisu, iyanatu namarommo, mate lampu lari kilometer. Maka tasedding kongka bola, tuli mate lampunna tapi lari kilometer. Padahal inya matu mega nawaja tu. Itu, apa lari kilometer mate lampu e. Kege ini rumah pejja matana tapi tuli mannawa-nawa. Iyanatu biasa tu lari kilometer mate lampu e. Mappejja mata e tapi tuli mannawa-nawa. Kada maga jena kapang cedde olle pangellinang. Ciasi je matu jama-jamang, tolong malangga itu gai lo, tolong malangga, tumbak. Nasaba magai, de na macca mappalisu. Iyako pabbalu na macca mappalisu, pura mabbalu na bila dina, alhamdulillah, iya mettomi dalle kos. Selesai, Pak. Ko engka tau mendaftar menjadi caleg, mau jadi bupati, makko batena berusaha, tapi ternyata de nenre, iyako to macca mappalisu, makkeda insya Allah, katoa rolengngi naoreng Puang Allah Taala dipakanja. Ada hikmahnya, selalu begitu. Amakki. Tuh, tapi yako pabbalu, nappa biang esso cedde lapangelli nasappai. Mulai di kapang kato mari ada sikai. Tuh, makkeda to lakkainna, tolo makkutana-kutana. Doni lu makkutana masang. Depa natama ko bolana sanro, tappa makkeda sanro, ternyata mabela ndi. Maka to lakkainna, kami mengi jiwa ni nasena tu. Magi tentu masuk. Magi nasaba dina macca mappalisu. Apapun aktivitas kita, kerja kita, Pak, asal maccaki mappalisu, Anda tenang. Saya bukan menggurui, silakan coba. Saya pembelajaran ini. Saya pernah diundang takziah di Parepare. Ibu ini cerita anaknya, kronologinya anaknya ini sampai dia kecelakaan sampai meninggal. Makkeda anakku sase, ele-ele yantara okko bapakna lo okko rumah sakit majjama, okko rumah sakit majjama, okko nrai. Setiap pagi itu diantar sama bapaknya. Magi nengka siddi wettu sa, de siseng ga kesempatanna bapakna. Jadi molireng kasi pangoje, nappanna mangoje sih. Oje, lureng anakku kasi, desa ni terlalu ni bawa rumah sakit majjama. Ternyata belum sampai di rumah sakit, kecelakaan dan meninggal di tempat. Mate. Engkani polisi mantara ila pong anak dalam keadaan meninggal dunia. Lettu koro bolana ibu e, ibu punya anak nama ini? Iya, anakku itu, Pak Polisi. Kali tabe, Bu, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Apa jawabannya ibu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya tu anakku naseng Pak Polisi angka metoni tu. Angka metoni tu passuka nakasih. De, saya ikhlas terima. Makkeda si Pak Polisi, tabe Bu, tukang ojeknya kami sudah amankan di kantor polisi. Apa jawabannya ibu? Aja nalo tatikkengi tukang ojek, de natungkai. Tapaleppeseng kasi, engka anakna tungka binena, de natungkai tu kasi, aja mutikkeng. Iya anakku, saya ikhlas terima bahwa memang anakku angka metoni ro passuka. Magi, musibah sebesar apapun bisa jadi rahmat kalau kita pintar segalanya kembalikan kepada Allah. Tulis dia muka sempajang. Iyana tu yamping ko tu massempajang, ibaca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Itu doa iftitah. Pura kita kabbere Allah Akbar kabira seterusnya tu. Iya ko nulle pattemme ina barakka ila tongetta, saya yakin tidak banyak pusing ketika ada masalah dalam tugasnya. Tidak ada masalah, ada masalah tidak pusing, Pak, insya Allah. Mungkin Bapak mengatakan, "Macca ko tiku, Ustaz." Nampi lo pudakki. Jangan pulang coba di macca. Itu makkui masukku, ka engka mana masalahna tau itu. Bapak punya masalah juga, saya juga punya masalah. Saya ini selaku guru, guru tuh kaya. Saya alhamdulillah diangkat oleh pemerintah di naungan Departemen Agama 2007, pengangkatan langsung, hanya database, tidak melalui ujian. Alhamdulillah. 42 orang waktu itu Sidrap diangkat langsung oleh pemerintah, tidak melalui ujian, termasuk saya di situ, Pak. Alhamdulillah. Yang kedua, iya, Pak, kalau tuh kak macam ni mak bicara mak ini. Iya, lete itu masalah paccarama. Iya, pura ka iya yunda maccarama, siduppa ka dua paccarama. Maka di Pak Desa julu, julu, julu mana ka aku inasang. Tette ni Pak Desa maka julu, julu pi ku jaseng. Witana Pak Desa tette ni maka tak perlu bisa ke Pak Desa. Kede pikku ni kepakkuni, ini pusing. Pendek ni guru tak maccarama lisu nanya. Maka di Pak Desa wipikku carana ka asal kede mak deka. Ini tu guru tempinre. Iya guru ka S3, kenapa kaya S2? Iya, coba nama temu pilo pada makale mau putus si guru tanaya. Jadi makale pikku ni Pak Desa katarna ya lisu Pak Desa. Munri pasti insya Allah. Kau kacerata ya insya Allah di muka. Jadi, saya mau membuat Pak Desa itu tenang. Toh? Ya, ko idi nalalengi tauwe na manyameng na bahagia, Allah pasti balas dengan kebahagiaan, Pak. Jadi, saya pulang. Ternyata apa yang terjadi belakangannya, iya ko engka carana Pak Desa, iya pernah sapa tau ko cauka. Apa puri masiri ko iya. Tapi ternyata rupa dangi makur tapi iya. Apa sih buat apa? Itu juga masalahnya balik. Pernah juga saya diundang, depo lettu telepon. Kenro ji monro cerai puang masa, wih, jolo sase. Kak magi pun nasa. Engka tu paccarama ni telepon boleh. Anakku ini tu paccarama pun. Engka ni galak tu nasa, engka ni kacau ini polis napa ni. Maka dia lupa telepon kenro ni. Iya. Karena kajang diseng bapak mana itu. Kira jadi maka tahu nanya lisu pun, tahu nanya lisu. Ulang Pak Sopir aku tole ko manre nanre, to tamu runi. Pura manre mati gero, selesai. Apa ko melo pikiriki maneng, ya, na purni kejadian, Pak. Ih, pela biccu bamani mesa, tu dipikiriki. Sisa itu saya minta maaf dengan sangat, saya makkadangi, bubba pammasena Puang Allah Taala, Bapak bilang. Ada paling lucu. Iyaro tauwe mabbere ka hikmah Isra Mi'raj kuro kampung nasi ko Wajo, engka dipodang makkeda ustaz, ingerrang wenni beng. Jadi kan ada hukum ni beng, nakkeda ba, iya hubungiki idi marenga wettu. Idi gas, di nasa di idi ustaz. Iwi tidak ada ko ditoa lagi makkeda kata, ni pale iya pella. Sekalinna menuju na pole, kesanna masipi, lettu na ko lancira masa pejama ngeriwi. Mattelpongi ero ustaz, benena. Makkeda ustaz, kenro ki je maccarama, mate aku kasengka na sebenarnya itu bapak ini telepongi. Makkeda kai cocok ni idi na, polani bapak, idi na maccarama kutu. Iya, salahnya dah, ku panitia polangi panitia, makkeda salah ki. Ke jadi pikir apa deh, makkeda ka pura, sasa aja na lisu karena ya lisu. Ya kan? Ternyata ro panitiae, asekku noki okkoro, Ustaz Jumro ko HP-na. Batu tu, ketu pura baru ibadah. Baru, asekku okkoro Ustaz Lukman. Sekali nengke Ustaz si masih mati na, jadi na kuanasangi. Makkeda panitia, aja na musure tuli supa engkani. Nasa, kena dia je laku sasuru mabiccu naseng. Maka di rupu yang kena. Ternyata asekku loki na ternyata nokko. Jadi itu semua kita punya masalah, Ustaz. Naleppoi, nagesoi motoro tomatoae, marenna tengah tattanai, wakka kasi indokku tama bolae, wita ro pammatona keppung anak muda, lari ka massu, aga kami tau, jokkani ma lisu ditattungkai, manyameng kasi nasedding ro tomatoae maddi, tama ka seppu tomatoae, nasa makanja ni seddingna, ya, alhamdulillah. Itu. Maderri tu tungke makku tanya ini, leppu yolo mi majjagu. Wah. Pak Cumi itu yang sejago, tidak boleh. Jadi intinya apa sekalian? Semua apa yang kita lakukan serahkan kepada Allah. Ini tuh yang PK, jangan sempajangi. Makanya saya sering sampaikan begini. Itu sebenarnya sempajangi, Pak, sininna yakkatai lino akhirat kamana ko sempajangi. Dikana sesa. Iya mutu bang natarima Puang Allah Ta'ala, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Oh, luar biasa. Iya, makanya ko meloki mabbarakka sempajatta, pakanjaki nomor siji tepat waktu, ya, loki mabberjamaah. Yang kedua, pakanjaki baca-bacana. Iya, baca-baca, kega malengo. Pammarommo toni engka makkutana kali, garo makanya apa ukuran Ustaz ko to massempajang duha? Kada ka Ayatul Kursi na seddi wa apalai. Naku wa duha na pada seddi to wa apalai. Naku aga tapala, na sekulu Allahu bawang, ala ku ulo ni dikumpengi. Kali kulu Allahu ina tu. Makkutana kengngi makkeda aga makanja na ciddi minapa. Coba na dulu betul makkeda kula, ina tu baca mata terru pura pate kula lagu si. Kada rakakan ka ina pura pate kula lagu si. Makkeda semua maka nasa namudi tabaca pappungku nasa tu sunnah mi tu pappungku. Ini penting untuk disampaikan kepada sekalian. Nah, yang ketiga laku pakanjaki tu makna ko tu massempajang, pakanjaki paringerrangi. Untuk pakanjaki paringerrangi, tabe, ko meloki insya Allah natuntu paringerratta Puang Allah Ta'ala, sikanja'na iwissengi bettuangenna baca. Kege bangsa, ya ko de tulle mapala manengi bettuangenna sininna baca-baca, namo Fatihah mi bawang. Usahakangngi. Tissengngi bettuanna Suratul Fatihah. Iya ko de situlle misseng manengngi maknana Suratul Fatihah, iya tona ro battala sara misseng nomoro siddi. Iya ko ibaca makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi musompo Puang, idi tommi onroi marillau. Usahakan tissengngi. Jadi itu ko risseng bettuanna, Pak, iya ko ibaca maccio itu, artinya itu maccio. Apa risseng bettuanna? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi musompo, Pak, idi tommi onroi marillau digali. Atu. Yang kedua, takkuragai missengngi bettuanna, iyanaritu asyhadu alla ilaha illallah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan saya bersaksi Muhammad adalah pesuruh Allah. Pura iyaro matu sini tau bikin kaya aga pi? Ketika kita memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna? Keselamatan atas kamu. Bettuanna ko iya mani aman no. Gili sikilo kiri, warahmatullah. Bettuanna ko iya aman no. Jadi itu gaga wedding sisala-sala ko massempajang ni. Beri mopa ke bombe-bombe tau masigi, wah. Nah, itu ko siddi masigi, yonde tu bombe-bombe. Turini ti sappa ko tetama masigi. Ini rite ri jang, tu loro tas, engke, engke, engke. Engke nasa, engke. Terima ko atu ko tu sisala. Digaga, digaga, digaga nyameng, digaga tasaru, terus salah-salah, digaga. Siduppaki. Oi, terus, terus ditil tu aku. Jadi tadi, oleh karena itu, insya Allah, intinya adalah apa, Bapak sekalian? Ise'na Isra Mi'raj e sempajang, ko iya inaro jolo tala sara anakta sempajang. Biasakan datang ke masjid. Kalau ada anak-anak sering ke masjid sampai tua nanti, insya Allah. Memang tu hubungan lari-lari, jadi mereka, kalau anak-anak lari ke masjid, tidak masalah. Tapi yang parah ko pura, nyangki lari nang masjid. Ayo ko tomatoa lari, wali sekala. Aga ni gore ko tomatoa lari. I, maseleng iya, Pak, kungka masigi, mega tomatoa degaga anak. Ni, apa itu tomatoa tu, Pak, manessa tabe, cik bini tajang. Apa yang menikah itu tomatoa. De, bettana lebbi meko pabbittauki. Kali yang tomatoa anak cik bini tajang, tajang ngali mati. Iya ko to malolomo pa dua mui tajang, itajang ngali matoa, itajang ngali mati. Apa kero? Oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan dengan hikmah ini, bisuki pakanjaki sempajatta. Iya ko makanjai sempajatta, napakanjaki tu pakkelot kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dunia sampai akhirat, insya Allah, Allah menjaga. Demikian mungkin saya sampaikan, mugi-mugi nabarakka Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan mohon maaf jika ada kekurangan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.